Yes-wen, wansuf yes-wen ɣer srid akini di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, deg jardin neɣ i tebḥirt n Baylek umi qqaren 17 octobre, 17 octobre, anda kul yiwen amek yesɛedday lweqt-is, akken ma tettwalim dakini, wa yelɛeb ping-pong, wa yelɛeb domino, wa yelɛeb lkarṭa, aṭas i d-yettruḥun ar da, ladɣa imɣaren, d amkan anda d-ttemlilen, leɛben akka domino, d tirebbuyaɛ. D acu kan, yuɛer bac ad ten-id-nfilmi, ttawin ad ten-id-nfilmi, ḥaca kan bibɛid, ulac fell-as. Donc, akkagi, dakini, di tlemmast n temdint. Oui, nekkni, on s'occupe comme on peut. Tettwalim, voilà. Le jardin, malheureusement, il n'est pas vraiment bien entretenu, neɣ ayen. Mi d acu, xir n ulac, xir n ulac i nesɛa dakini di temdint n Tizi Uzzu, anda kul yiwen amek yettaf iman-is. Kul yiwen xas lḥala diri cwiya. Hata amek i s-qqaren, jardin akini, 17 octobre 2011, igi i tuqmen, igi tfetḥen ssaḥa yakini, qqaren-as ssaḥa, voilà. Yezga-d zdat lǧameɛ, akka tettwalim. Donc voilà, d takini i d tamdint n Tizi Uzzu. Nniɣ-as ad wen-id-fkeɣ kra n ttṣawṛ akini srid, anda ad tettwalim tirebbuyaɛ-inna leɛbent domino, il faut voir amek, il y a de l'ambiance, hein. Voilà, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ akka kra n ttṣawṛ, anda tella lqahwa dagi diɣenni, Gargotier. Malheureusement, ur zeddiget ara lḥala, imekwan, c'est difficile, quand même, akini igellem dakini, d aman ifesden. Voilà, tettwalim, ur tecbiḥ ara mliḥ. Voilà. Donc, akkagi, tamdint n Tizi Uzzu, anda i ttilint trebbuyaɛ, anda i leɛben domino, kul yiwen amek yesɛedday lweqt-is daki di temdint n Tizi Uzzu. Voilà, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ kra n ttṣawṛ kan akka ad d-twalim, ula d nekk i sɛeddayeɣ lweqt akken waɛaɣ, ticki ulac la JSK bac ad telɛeb. Voilà, tanemmirt-nwen. Voilà, d asawen, d lǧameɛ. Yella ujardin diɣen i usawen-inna. Voilà. Ad neṭṭef akka srid-nni. Aql-aken srid di temdint n Tizi Uzzu, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen i wid i d-ittabaɛen Kabylie News Télévision, i d-ittabaɛen tadwilt-nneɣ Micro Ouvert, ad d-yuɣalen tameddit-agi dima ɣef ayen d les anecdotes, ad d-nawi tiqsiḍin n zik-nni. Ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tawim, ad wen-recommandiɣ kan yiwet la vidéo anda d-yehder Samir Saduq, yeḥka-d kra n les anecdotes sseḍsayent, ay ma tcergem di teḍsa. Tanemmirt i Samir, yeḥka-d tiqsiḍin vraiment impeccable, mer d lebɣi ad kenwi ad d-teḥkum akk tiqsiḍin i tedwilt-awen. Donc, voilà. Ad wen-iniɣ timlilit ihi tameddit, ma tebɣam ad d-tawim, dima s Viber 07 72 13 88 88, anda, ma tebɣam ad d-tawim tiqsiḍin n zik n JSK, d tid nniḍen, l'essentiel ad d-nawi ɣef wayen yesseḍsayen, ɣef wayen yessefraḥen. Ad ken-rreɣ ɣer la ville, ad d-twalim centre-ville. Voilà. Donc, aql-aɣ dakini, srid, nenna-yas ad wen-id-nawi kra n ttṣawar, niqal nqerreb ar dihina, bɣiɣ ad d-steqsiɣ kra n widak-inna ileɛben dihina, mi ugin ad ten-id-nṣewwer, donc, voilà. ur ninsist ara. Tanemmirt-nwen, ar tufat.